Srangsalo Amtoli Golaghati constituency ni Boxonogoro khlaijak kaisa joining panda, a panda ni bisingtwi no BJP tei CPIM yakarwi 28 family ni 90 voters romkha Tipra Motha bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamrok sogwi naharkha MDC Buddha Debbarma. Tipra Motha long live! Bubagra long live! BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Aswk bodol swlaimani panda o kok sanani thangwi MDC Buddha Debbarma sakha, turuk turuk amchaini lukurok saimankha Tipra Motha bodolno wngkha lukurokno swkangwi twlangnai tei development ni bagwi samung khlainai hapang. Aboni bagwino salbrumno Tipra Mothani bodol swlaimani panda khlaijago hasteni dalbidal thaio. Abo hai kheno Amtoli Golaghati amchaini Boxonogoro khlaijakha Tipra Mothani bodol swlaimani panda. Phainai salobo abo haino Tipra Motha bodolni bana romnai lukurok hwnwi sakha MDC Buddha Debbarma. Amtali Golaghati কনস্টিটুয়েন্সি দোয়াইলপাড়া বিসিতে বিজেপি এবং সিপিএম ছেড়ে 28 ফ্যামিলি 90 ভোটার আজকে বুবাগ্রা হাত ধরে আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছে। তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং আমি বরণ করে নিলাম নবীনদেরকে। আগামী দিনে তিপ্রাসাদের যে গণতান্ত্রিক যে পরিপ্রেক্ষিতে যে আমাদের যে আদায় এবং আমাদের যে দাবি, সেটা পাওয়ার জন্য তারাও আমাদের সঙ্গে একসঙ্গে ঝাঁপিয়ে পড়বে। আগামী দিনে আমরা একসঙ্গে কাজ করব, সেই জন্য তাদেরকে আমরা আজকে বরণ করে নিলাম। তারা, মানুষ এখন বুঝে গেছে, পাহাড়ে সমতলে মানুষ বুঝে গেছে যে একমাত্র লক্ষ্য হচ্ছে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা ছাড়া আর ত্রিপুরা রাজ্যে এই উন্নয়ন এবং তিপ্রাসাদের যে একট, সেটা কিন্তু একমাত্র সম্ভব বুবাগ্রা। তাই তাদেরকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ। আগামী দিনে আরও এখানে বিজেপি এবং সিপিএম ছেড়ে তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রা ছায়ার নিচে এই সবাই আসবে, এই আশা আমি রাখছি। A pandani bisingtwi BJP tei CPIM yakarwi 28 family ni 90 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha MDC Buddha Debbarma. Tipra Motha long live! Bubagra long live! BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Bubagra ke! BJP CPM yakarwi phainai Tipra Motha khabai khubai lamsogo. BJP CPM yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Maharaja ke! Maharaja ke! Bubagra long live! Nabagatoke swagotom! Nabagatoke swagotom! TTAADC chongbari paimani yagulo kami amchaio bai kwlaikha BJP tei CPIM. Yang tei khaksa phaising hinkhe turuk turuk kwrak wngwi tongo Tipra Motha. Abai hinwi no khakamung hasteni sinai nungnai lukurokni. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang.